Kadomo arakata amashyi menshi cyane kunga Ingoma 64 zisamirane umuvyeyi wacu arashitse amasha Allo Andatu imekabiri gatatu kane gatanu gatandatu nabira pa neza cyane mu kibuga amashyiga gashimesh mu kibuga ntibahusha ko fire bace batunyarukiriza bagire ko mu buryo bw'isahira bagejeje defile bayabite yo wamenga ko Burundi Nguyo arahagaze Ingabo oye urabona ngera ingabo z'u Burundi oye nguyo Amashimesi cyane neza cyane ingabo hasigaye umwe afite n'idarapo ry'u Burundi yego hasigaye umwe mu kanya karere kari kuzuye abapara ni kurya amashimesi cyane neza cyane ingabo oye kadomo arakata amashimesi cyane kunga ukora ari karakoroka idarapo ry'u Burundi ryo tangura no kuraba neza mu general ari abatubahiriza amategeko y'u Burundi wihungabana abo mubona wanyuma Mukadomo finale nziza cyane ingabo oye ingabo z'u Burundi oye n'abasoda batari bake ngirirwa we ntabuzi oya nzobamenya ni najayi sawa uraruka umwana wawe turafise rero iyi bataillon de parachutistes aboye rero nibo baserukiye baraje amashyi menshi cyane kuri izo ngabo zacu bongera amashyi bahejeje kuyaga n'umuyaga bose ndagutera ingumu Ashida, Nikashima, SSC, 49-42 matricule, chef instructeur au centre d'entraînement de parachutisme, vous présente la section de chuteur libre à haute altitude à l'occasion de la célébration du 64e anniversaire
de notre indépendance du Burundi. Avant votre Excellence, Monsieur le Président de la République. niwe akuze muri bo asigaje amapete ntangaha ajida shefu ajida majoro y'imyaka 50 nawe nyine ashaka akoroka muri bariya nabo